pura. Sebenarnya arep iya tiang ngigel niki. Arep kelod ya balik napi arep kauh. Arep kauh. Nggih, tan kanapi? Ratu. Aduh. Mih Ratu dekorasi becik né Ratu. Duh, angkal ampun ring gumi seni. Duh. Mih, dija ngrereh cara driki duh, mih Ratu. Duh, niki malih penonton di dia pedampiak palinggih duh. Niki ibu tiang ada Ratu melisah paling dunia malinggih duh. Panggih tiang paling driko. Ya tadi gumi seni sira nak. Kayun, ciglih. Malinggih. Tapi niku angkat tempat karpet. Yang di Padang bisa pun rebut tuh kan dungu. Nggih, aduh, aduh. Napi ngas-gas mobil tuh. Yang pun kena kan yang Bu pasti tuh ngidang mecaplek ya. Nggih. Di gelas pik boleh tuh. Dokti tuh. Dong Déwa Ratu, liang manah titiang aturang ayah mriki. Panggih titiang Ratu, dudané titiang sareng sami Ratu kayun medal nonton sareng sami. Wénten sebet dé napi. Dong Déwa Ratu, uling drama kadi seger. Kan tiang pun ngasén drama aku. Tumén yang aturang ayah mriki. Jadi, duh, mangkin polih kesamak yang bayu tuh. Ratu, yang rerah napi malih penabuh duit, Ratu. Duh, ampun, ampun malih. Wah, Ratu, tukang ugal tiang pedalem, tiang uling pidan ya sing yon ngajeng lah ni. Rika, Rika. Ampun. Top luar biasa. Tukang suling tiang ben pedalem tiang. Tadi patuh potong cara suling tadi. Padahal kan orang tiang tuh. Padahal riki di gumi seni aja ngererah nak pojok. Ibu-ibu tiang malih dija ngererah nak pojok. Samian cantik. Iki malih. Persis cara tiang jegég. Potong ni napi patuh tiang. Cangkem dia, wah, gitu. Otaknya bulat kan kéné tuh. Masa rago cara dadong cablok gitu tuh. Angin pameklon, pameklon mémé idup. Tuh. Niki malih bapak tiang. Pasti pergina ragané. Yén ten pergina tanya magabung aja alit-alit. Napi banyak mudanan bedik. Dija ngrereh cara riki Ratu, yén dumun-dumunan drama sané sering titiang aturang ayah mriki. Yén kari éling dedané tiang jati to. Tahun 80-an. Ki, penabuh tiang ampun wénten tahun 80-an. Wah, ampun gitu. Oh, apa rencana? Nggih, ten kanapi. Yang penting tepukan mémé, mangkin panggih mémé, mangkin, mémé adi mémé. Ampura. Panggih tiang mangkin sapuniki kemudian tabuh kompak, penabuh ganteng-ganteng bagus-bagus to. Dé Ratu, dija ngrereh cara driki kendang kan keroblah namping to. Tuh, sepanan. Itu kan kendang tiang ben Ratu, ayo cepet nih to. Sepanan yang mau. Lakutan bu agak asam urat tadi kuling triko, basu pojok sepanan. Di sandayon. Yang cedut dan ini nih. Ini nih berkata pahit gitu. Punang gitu nah. Anak tumén gitu orang ayah berarti. Loh, dong jong ngerereh loh. Tukang sulingé malih Ratu, duh. Oh, tiang driko mapayas dingeh sulingé nak. Roh, kan ngunap tiang, Bu. Kelangan ningeh munyin sulingé. Luung saja. Baru tiang ningeh munyin suling ingat ke masa lalu. Tahun 80-an. Tahun 80-an. Iya, tahun 80-an ya ampun banyak. Ya, karena apa tahun 80-an bertunangan dia ngalih HP. Paling HP apa tan ada. Paling agak dikayahin deh, Pak. Cara mangkin lah, ayah, halo. Ingat bercelep ke kamar mandi, cek bior, cek cres. Tidak nak ewah, ngeripe ketukar deh kayah. Ampun gén kalau ketukar deh, intip apa bukan tunangan, memodal suling besik. Ngemalunin nyelepek di punyan jako. Dan yang lagi ulung, Bu, ngemalunin tunangan yang nyelepek di punyan jako, ini mau siap yang. Dia jelema apa donyo di tu. Padahal ganteng, bagus. Bagusan bebedik ke raksasa. Udah amat yang kini tuh. Dija ngalih tunangan pang bagus to. Udi dotang kenapa we tukang ugalé bisa nyep basang. Sepan yang nyesel, yang pun tua ketemu jak tukang ugal. Coba. Coba mék kari bajang. Gue sedang truno. Jak bisa majodoh raga dong. Sekan. Tukang suling. Tukang suling. Wow, jak, aduh. Ngelangan deh tukang suling sekat deh. Jadi pangingat yang kén masa lalu coba sulingin. Aluh, dia wau kan kéweh sulingnya. Pidan ugas yang lemeskan tunangan aluh sulingnya. Contoh gini, di Tuan Putri sedang sedih. Duh, duh, duh. Padahal lo kan kéweh nih, mano. Duh, talila, duh, talila, lit, dit, dit, dit. Talila, lut, talila, lut, dut, dut, dut. Oh, amat aluh nih, kita coba-coba. Lut. Adi cara munyin kirik dia. Persis cara kirik lagi ngamah. Padahal kéweh kan, Gus. Aluh kan Sulaiman main sekene. Tepuk tangan dulu sing tukang suling. Top, luar biasa. Tapi pas luung, kuangan jelék dan bedik. Jelék nih yo. Ijen tin tin teh. Ijen tut tut teh. Lali lali tin tin tin. Lalu lalu dut dut dut. Top, luar biasa. Ten sandang kali ini kena. Yang ngai-ngai gén aja dua gén. Mun jadi napi ten nawang. Aduh, tuh yang ingat pun yang drama tuh. Yang begitu ngayah drama malih tiki tuh. Nggih, mangkin pang madaging drama madaging, prémbon pang madaging. Tiang kalau ngaturang drama mangkin nggih. Pangiling tuh dan biasa pamekas niki bapak tiang nih pasti saih umur jak tiang nih, Pak, nggih. Nah, kalau Pak Langan mau balik tiang ternyata mau cablak hidup nih. Madrama malu deh. Mamitang lugra di tiang Ratu Beli Agung. Nah, tuh mencur, Pak. Ini baru orang Agung. Iya, sané paling bagus. Cara. Hei, kéngkén. Kéngkén. Adi yang Patih Agung. Putri sedih. Nah, dadi, dadi. Mamitang lugra di tiang Ratu Beli Agung. Beli Agung. Mamitang lugra di tiang Ratu Beli Agung. Ngemé titiang manggihin beli. Kari ké beli, éling ring sikian titiang beli. Do pantak aja suling. Grisik-grisik nyaman suling, nyaman pantak aja suling. Tuan Putri ngerayu Raja Muda. Beli Agung. Dados titiang madakén beli. Napi perbedaan gedung bioskop ngajak tiang beli? Napi beli? Tan uning. Adi lengah Raja Muda. Perbedaan gedung bioskop ngajak tiang. Kalau gedung bioskop tempat tayangan film. Kalau tiang, tayang beli. Malah anak berdua padahal masih bisa merayu. Lah, pensek, pensek. Mamitang lugra di tiang Gusti Patih. Gusti Patih ten enak badan. Dados titiang madakén. Napi perbedaan uang ngajak Gusti? Angon nyaruang lengah nih suling ngono tahu. Napi perbedaan uang ajak Gusti? Kan uning? Aduh, lengah. Kalau uang masuk di kantong Gusti. Kalau Gusti masuk di hati saya. Ya. Bagian di kéné jadi, Bu. Di kéné-kéné biar ngelah cucu merasa sing ini maupun tua. Mangkin penabuh dulu ya. Bagus-bagus, ganteng-ganteng, duweg nabuh do, jeg bajang, ya, nah, sana do. Tapi do, tapi malih raris nah do. Niki pun calon pergina do. Dija ngrereh cara niki, coba siok. Ampun, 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 ampun. Aduh, cukup niki do. Ampun. Nggih do. Calon pergina seken niki. Coba yén ten nak madué jiwa seni, bener nak ayang kéné melaib ampun do. Aduh, dija rereh sebab kadi atur tiang wau, tiang manang katurang ayah mriki jati. Iya. Kan cara timpal ya, luh kumbung itu, banyak kan cara tiang, males, manja. Niki, udah nih dia kan samian cantik-cantik. Ulang kénten anak jegég. Malih jebos pesu luh kumbung samian kalah. Niki cantik-cantik di depan malih jebos kalah. Kari langsingan luh kumbung. Ya lakon aduh. Mau jeneng sen mapayas tuh. Rai. Nah, tuh. Rai, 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 rai. Gimana? Cuek. Kalau kumbung pesu buluk napi makaluk kan. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jatin mula sing kena ngingetin. Mbok kenapa ngingetin ben takon? Iya, Ratu. Né, suba luh kumbung nyén kadén nyi. Oh, pesuang ai bok gelur-gelur selat telung kori. Pesuang iba, pesuang iba sing tawang nyi tau ning tuni ya, begitu pesu masih aga nyi ditu do. Sing dingeh sing panen gunian bong ojek matur ring dadane. Oh, ning tuni nyi ditu do. Coba. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong nyi ditu malu nasang. Sumping baja langkek di kolong gitu. Lah, ai bawa bajang, kéngkén carane wak ngayah ke gumi seni. Nah deh, dab-dabang, dab-dabang déwéké lo. Pusungane Apa kita suba loto, iriang déwéké liang, liang ada orang liang. Nah, tuh baru bener cara raos lo, makanya pada ngayah, suba dab-dab, suba mapayas, bagus pang nyurarit, pang cantik lo. Hei! Hei! Awas! Lawan, nah. Usak kéngkén. Ayo, kelang, ayo. Kelang kéngkén, eh. Ya, nah. 2000 majalan. Sing tepuk nyi, sing tepuk nyi. Bo tepuk tapi makesiab. Ngudiang nyi makesiab? Kadén sing luh pesu lagi tu. Nyén kadén nyi? Kadén talenan ngelulup lagi tu. Jadén mula seken sing kena apa nyi ngingetin di. Oh, lagi tu. Dek étuang iboné, dek étuang iboné. Ada kén, pang sing lek ada jang aing atur ngayah. Né jani jang idih kényi letak ini makejang ida dané né. Terutama né istri-istri. Woi, cantik-cantik. Mirip manyi ngalih saih potongné luungné jalan cah. Wih. Kéngkén. Ulet. Ulet kan basah. Oh, Jawa pas kegeeran. Kén, kén, kén. Di jaman ngalih saih. Ya, nah. Sing maan nyi ngalih saih dini. Sing maan dini oyong. Tengah-tengah. Lah sareng lima kedua. Nyén kesiab-kesiab. Tuh, nang lima. Sik. Dua. Telu. Telu ada jadi empat. Maksudnya ni? Sekan. Coba ses. Ajam bedik to, madan ajam kéto kenyi ni. Kéweh ngalih sai. Kéweh nyi ngalihang sai. Dini dija man ngalih sai. Men dija nyi ngidang. Johang bedik. Dija to? Di suargan. Hah? Di suargan? Au. Iya, daliannya cara di suargan. Ada dedari. Dedari nyén? Dedari kén. Kén apa? Kén Sulasih. Oh. Iya, daliannya cara di suargan ada madan dedari Kén Sulasih. Dedari Kén Sulasih. Men yén cang nyén? Dedari. Dedari nyén? Dedari kén. Kén apa? Kén bangkiangé. Ini orang dedari banyak panggul penabuh pekerjaan. Eh, nyi mara jelema répot ada. Jelas. Sibuk nyi ngurusin ukud cangé. Mana? Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakit nang bangkiang. Ngudiang nyi répot sajané. Cocok, cocok. Aja biar kéné potongan cang, cang nak pédé mai ngatur ngayah. Ya, harus pédé, moné becik né dadané nonton lo. Hei! Hei! Mangaras gajah pengang. Nice, nice, oh, nice. Nice. Cak aji seksi dia. Nice. Oh. Nice. Kéngkén. Matiang, matiang, apa lu matiang? Matiang. Eh, bo. Cak aji ramping ya. Nyén ngorang cara céléng to. Pantes, pantes pecang mai nikin ngatur ngayah, pang ada surya kebanyakan ini. Tersinggung iyu-iyu, sing jok kéto. Eh, sibak istri-istriné masurya nyuryakin ukud cang. Oh. Béné sibak lanang-lanang bingung. Ampura, Pak. Titiang nunas sampunang tegang. Adi ya? Santai mantan titiang jelema niki nggih. Promosi. Sing jero promosi mapan tumbén cang mai ngatur. Oh, apa kado bingung? Dan nyi nasi saya aja cang. Nu, kan pecalang mara di margané tawangi. Kéngkén. Dong Déwa Ratu sebat. Iya, Ratu, sebat. Monto pecalangé becik né ramah senyum manis. Dia ngalih pecalang gitu. Ramah pecalang. Kéngkén, berarti. Ya, Ratu, maru anéh, don pada suling mobil. Pergi nanti, nanti kiba tahu. Terus? Nggih. Begitu kéngkén. Ring dija tiang aturang ayah, Pak Pecalang, rika, rika, rika. Menyi kéngkén. Sing ya kalah. Nggih, nggih, nggih. Wih, baik pecalang aja nyi ya. Maru negak di belakang. Terus? Oh, PKK ijuk cantik-cantik. Oh, ijuk PKK majalan kanti makinyuk kan jadi majalan. Ada makta wédang. Nyanggra ukodan nyi né. Hah? Yén cang kéngkén kada nyi mara. Kéngkén. Mara anéh batis cang tuun leg di mobil ngorang cang swastiastu si pecalangé. Oh. Anéh batis cang tuun swastiastu melaib pecalang. Tadi melaib. Ulian makesiab. Mih. Kau kanggo timpal, to, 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 pecalangné majujuk, to. To, pecalangné pas munafik. Munafik ini. To, suba melaib, kau kanggo timpal, mai, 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 mai. Né apa teka mai né? Jelema apa penyu gitu, bener. Yén sing inget-inget aja pecalang to ngatur ngayah ini dunia makesangsut, bos. Eh, eh, baju aneh gini. Kau-kau, jangan nyampur jero pecalang. Harus sabar. Tiang pragina niki kok. Gitu, nah. Mih, pragina gitu, bener. Hah? Iya, namoné gedén pragina minyak kudang kotak ngamah dini gitu. Masa untuk baik nih. Olos cang ngene. Oh. Undul cang majalan mai keur ngaturin ngayah. Adi undul. Mapan makejang sledét cang lah istri-istriné langsing. Oh. Sing bani cang nyledét nikéné lantas kén panitia ditu mapayas sing juari cang. Man, iya. Itu di bucu, di duri cang mapayas. Aténé masih kén pecalang itu ya. Oh, baik, baik, itu adane. Nagih cang ngenceh. Konang cang pecalang. Apa takonang lu? Ampura jero pecalang, sing dija kamar kecil gitu cang. Begitu? Masaut ragané. Nggih. Ngudiang ngalih kamar kecil nyanan kelatan celokotok ané mencelak. Bener pecalang dulu. Wén gerimutan basah cang tahan cang masih. Nénten kénten maksud titiangé jero, ring dija kamar mandi tiang. Nah, mencah. Tuh, mara bener. Tuh, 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 di samping tuh. Oh, lengkap. Oh, Déwa Ratu bengong, cang nepukin kamar mandi. Tuh. Bandung. Tuh, bawa tuh. Oh, mau keramik. Saking sing tahan terpaksa cang ngencah. Ya suud ngencah cedok sing misi. Niki jero mangku, nggak masalah. Cang sing nggak masalah, jadi kéné carané. Kénkén. Binjep suud cang atur ngayah yén ada bija sesari dini. Pasti. Ingetang jebos cang, cang mapunia dini satak kali. Kamu apa? Pang ada dia ngecedok. Nyén nawang ben 6 bulan ben mai ngatur ngayah nyilih kamar mandi misi nang cedok apa dong? Ini baru jelema sombong. Maksudnya sombong kénkén, eh? Atuan si Ibong misi cedok apa dukung? Maksudnya? Iya, Ratu, tuh nyangka majelep kamar mandi lengkap misi cedok, sabun sikat bersih, anduk misi itu. Mencah majelep tadi ada apa? Ini unduk. Kénkén. Pesu cang uling kamar mandi, bangun lu, kalau majelep ke kamar mandi. Tuh bapak tuh bangun tuh. Udah, jangan bangun. Majelep ke kamar mandi. Udah. Nyemak cedok. Tadi jemaah. Pak, aduh nyemak cedok, kata. Bahaya. Bahayanya? Né mokoh tuh kalau ngencah. Terus? Tuh udah pengen cedok, lomba ya, lah. Dong, kayang yéh, pikiran tuh berantasan nang ini. Raos saja cara raos, ini PKK ngatur apa adanya. Wedang, nasi, jajo, engko. Apa sing tunas cang? Ih, sombong, sombong, pecalang tuh ditu. Oh. Lak cang nunas, tau kéné ban cang gedé pang tawang. Oh, seken ya. Ih, ada telung minggu cén jajo, bok-bok misi jajo. Pokoknya misi padahal basang cang belayah saja nang ini. Tugas lu pecalang ditu, tilah. Tilah. Bok-bok. Bener. Mulai pecalang. Oh. Jajo ni ilang. Jelakon itu. Di tas bejelap. Nih, Bu, wanda yang bersyukur, ngajanyi berterima kasih, ngajanyi bapak, ngajanyi jang mai ngatur ngayah. Dong Déwa Ratu aja di désa rai bengong saja cang nepukin. Tuh, bulan seneng ini nunas ijo, cang mana di pura tawani. Apa kan nunas? Madak pang ledang sesuunan dini di pura dalem. Pang ijena selamat. Sing. Kenapa tunas? Madak pang ledang sesuunan pang maan, cang ada calon kurenan dini tawani. Iya, tujuan. Ya, walau yén potongan cara cang, cang sing memilih ngalih. Maksudnya? Yén potongan cara cang bas memilih ban ngalih aman maan. Oh, cocok. Jadi mumpung dini cang atur ngayah cang dini obral cang barang cang mudah-mudah mulai pokok dengan kawang. Barang apa? Barang kéné oyong bang buluk nyak lek-lek. Swastiastu. Nah. Wih, aing celang mata. Suksma Ratu, sesuunan titiang. Riki ring pura dalem sampun ledang panuwun Ratu, semangat, jodoh ring siang titiang. Cén. Nih. Juari gén. Ampura, yén dados uning sira wastan. Masaut jelema matakon. Sira ja wastana dong. Ayo celang matan lu. Kalau udah bagus, gadang padun matan lu, eh. Sira dadosna Déwa Anom. Wéh. Cang calon rabi. Nyén makayun. Nyén kayun kénkén nak jodoh sing dadi kétoang kéwala cang jani bén nyekenangi. Kemudian, kemudian. Pang kayun déwa né nyén yang ngelah né, né, né. Ini calon pergino, lu, lu malah. Pang kayun déwa. Apa yang ada sing jelema? Gitu. Béh, Ratu. Kénkén. Panak cangé. Ini aja main ini. Jani tulung aja bocang. Tulung apa dia? Aturan Déwa Anom né banyak nyuang cang. Ya. Yén makayun ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Yo lah, pang payu barang ini. Aing lamis bungut lu. Aturin Déwa Anom né banyak nyuang cang. Ah. Mau kenyang cangkem né. Apa orang? Tapi magending ragané dalam hati. Apa gending? Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Boleh double sabut. Dia nak kétoang, kénkén matimpal ngajak cang. Seken né. Tawang. Cang kétoang ibu né. Nggih, Pak Déwa. Duh, Betara pang nyak Déwa Anom. Kok jadi mau mimpi di siang bolong ada nih. Ulang niki pada ulah-ulah. Ulah jangan. Anggon ngilangang nyep. Maksudnya? Rabi sareng mriki. Sing, sing nak besinap. Adi nawang lo? Mara nak bebesanan ke ragana. Egen. Desek jang lo nya pada geng-geng-geng liangan kau kena. Hah? Tiang kan juari mana anak rabi. Sing, sing rabi yang besinap, adi bisa sinap. Beliang tidur. Udah masalah kan. Biar ada rabi ni dini yén paling long yén bagi jang so jang atur ngayah. Jang kalau meriku apa namanya? Ah, simpang. Simpang. Ah. Aduh, aduh. Nggih, ten kenapi. Mriki aja rabi ten kenapi. Niki penyak makriugan manten pasang jelema lengah niki Pak Déwa. Kan coba simpang nggih Pak Déwa nggih. Nggih. Maksudnya? Kenalan sareng rabi. Pasti dia apa sibuk saja. Ya pasti bingung alit-alit. Simpang apa lagi, Bu? Kenalan sareng rabi. Hah? Yén sampun wus makenalan. Terus? Rabi gelisang. Ranjingan ke kamare. Manjang dija? Iki digelisang. Dija? Lebang di kandang. Konten komplit rabi. Mriki jebos aja. Metangi, metangi jebos. Mana jelema bongah adane deh. Ya aduh kayun. Ini berciri-ciri. Yang sibuk saja nah alit ini pasti orang. Gak kerauh nang jadi nasi ngerti jangan sih. Ya dah alit belum itu. Ya Ratu. Amat sakti dulu ada kayun Pak Déwa petani tuh. Sana makin, ah? Dija rabine? Tolong angkat tangan, kén rabine pang tawang ya. Oh. Baik. Oh. Adi jegég rabine kencang. Iya, jelas. Nah, tuh. Mundur cantik nih rabine. Terus? Cantik, langsing. Manian ganti nih, dua jini nyuang jang ya. Iya, tuh, tuh kan édan. Édané dija? Itu kan sama dengan ngutang gender duduk cengceng. Artinya apa dong? Ngutang ané jegég duduk céléng. Ya duduk. Main-main dia tuh. Ojo nih. Sampun ya dalam ini. Titiang nunas majeng ring rabine Déwa Aji Anom. Kemudian? Sampunang pedih. Iya, nak sing silih cepok. Nah, oh, nyanget-nyanget. Wong berak yang jak bunuh pandeng Déwa Aji. Iya, iya. Jadi ya mungkin jadi lanang-lanang bagus, jak pokoknya sing dok. Cukup Déwa Aji Anom. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Iya, jelas. Nama wibawa itu. Sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning Déwa Aji Anom niki calon rabin titiang. Nih, sapasira makta HP kamera tolong foto jebos. Mabodo sareng Pak Déwa? Benar. Kerawan apa? Prewedding. Ya sun prewedding genah ring Tegalé Déwa Aji. Anggon ngudiang? Anggon ulah balang sangit. Jo. Nang tekang kenyem. Percis cara raja muda. Di samping tu pang tawang. Engkén? Yén makayun saja Déwa Aji Anom né ngajak cang, ambil cang anggon rabi. Man? Bénjang. Yén wénten galah jam 10 semeng, Déwa Aji. Kemudian? Lunga ke Gianyar. Ke Gianyar? Ke dealer Yamaha. Hah? Kemudian apa? Panjang tumbasang titiang Déwa Aji motor. Motor terbaru, ané viral mangkin nika Fazzio. Pasti Déwa Aji déréng maduit, nyidang beli nih. Nih ciri-ciri nak miskin nih. Pokoknya sombong, sombong. Hah? Aja, nak. Motor Fazzio. Fazzio. Tapi pikir-pikir, luwung loh milih motor. Nggih, Pak Déwa. Mangkin kan nika mana idola orang muda. Oh, nggih. Nggih, Ratu. Nika kan nak motor, soalnya motor nika hybrid. Jadi pertama di Indonesia, Pak Déwa kan ampun uning. Yén ampun tumbasang gedel gandeng lho, kumbung. Ah, ampunang. Mana? Tiang gandeng Déwa Aji. Tadi mah balik? Menincang gandeng ké Déwa Aji, nyanan menék nas motor. Cok. Ini, ini. Ada yang polos kita Pak Déwa nih. Duaning Déwa Aji. Ih, sané ngenah di pian tiang yén sing pelih dasa lemeng suba liwat. Sing ibi, Bro. Tiang anak muani putih-putih. Misi lantasan jéngot dua dimensi. Putih selem, rambut panjang, dini lan jeroan rai. Iya, Ratu. Man ibi. Meneng-meneng santai, santai. Terus ngiring-ngiring nyanan ilang, wajib nyanan itu alih tiang. Eh, Ibu, ampura nggih. Selang jebos. Nah, tuh, tuh. Selang jebos. Komik-komik ling ditu ragana. Oke. Raja kamah bonyang. Ngoyong, ngoyong. Bayun tiang ibu mapisan. Rabin Déwaji nang cingak. Oh, kelangan itu. Di samping kelangan, Hah? Lén kayun maratur ajak rabin. Apa kayun nama itu? Adi dua céléng itu megding. Dipisannya titiang ibi ngajak beli, beli, beli bagus semangat, ajak menambung mangalih bulan. Nggih, nggih. Terus. Nggih, nggih. Nggih. Dini baru nak sugih bapak. Lén, Pak. Cewek mantri. Ampura, Pak. Nunas nomor WA wénten. Ada, oh. Yén bekayun bapakné né Déwaji tenang. Jadi menarik ya. Bayuné maca poliman titiang. Dua, dua Pak Déwa ada kesempatan. Rai. Langsung mencah Déwaji. Dong Déwa Ratu bebeki, Déwaji mara tiang matipuh dini kalih. Ada, ya mesti bedegdog. Panjani nyén cang ngedat dene. Gampang kok. Jaki, Bu, ya dadi nak gedé, negak gampang bangun sing nyidang. Oh, apa sing nyidang bangun sing negak? Tulungin aja bos dia. Nah, itu. Itu yang becik, itu dong. Kéngkén. Dong, bebeki san nak lingsir. Kok kayun ngedatin bebeki? Nak lingsir, yén ngedatin nak luh mesra ada cara ngabut punya Jepun. Kenapa hebat, yo? Protes ya nih. Iya, Nom. Iya, Nom. Ngedatin yang yang ya. Ah, iya. Sukun, sukun, sing idang bangun. Ampun, kéto carané ngedot. Mirip né jeneng jodoh. Né mana ciri-ciri nak menang, né, sing sabaran, kok. Santai, né, santai. Pas lebihan kaya. Kok kayu nak ngedatin. Nah. Eh, goyang. Ada bangun, eh, goyang. Jani bakal bungut-bungut yang ini. Bangun yang sing ngidang. Sira niki. Hah? Nah, nah, nah. Jani, Bro. Jani, Bro. Jani, Bro. Jani, Bro. Lek engké sing ada beres tadi ini, nih. Mara cang jodoh pasti cang ada nih nang dongkang, nah. Eh, saya suka-suka nih. Jani nyet yang ngurus nih. Eh, Pak, mai, Pak, ngedannya, Pak. Ada, ada, Pak, kali gaing, yang mana? Eh, serius, serius, tiang nang bangun, kata sabda saja. Mriki, Bos. Ijo tuh jujur tuh, jalan. Mriki, Bos. Ah, ini baru paling sir baik, kalau ini dong. Ajar. Untuk kali angin tangannya, Pak. Tadi sih mesti perintah, Mas. Rerehang, rerehang tenaga malih siki. Asalné bapakné sing ilang sing. Nah, jolah sing ijo. Jaki, jaki niki serius tiang niki. Titiang nunas majeng ring pecalang. Ngudiang, ngudiang? Nunas pecalang duang ekor manten. Duang ekor. Mriki jebos jero pecalang. Ngudiang? Ngudiang ngedotin kéngkén néné. Yén sing ngedot aja ke lemah, ke lemah ini. Ya, segan-segan. Nggih, Pak Pecalang tiang nunas sareng kalih mriki. Mangda danganan. Tulungan jebos, tulungan apa batas surat niki, Bu. Tulungan jebos, mangda danganan. Kéngkén? Rai. Kemudian? Ternyata ada timpalan ini, Bang. Aduh, yén kéné seget-seget jangan ngalih calon kurenan ini, aduh, saingan ini. Nggih, nggih. Mangkin negak kéné bijak nyidang bangun, nyidang. Mangkin itu pecalang, ada ijo lah, kalau pecalang ni serius ni, wéh. Ijo lah, kalau ni, nah. Apa mulai pecalang? Aja. Kemudian tiang megang, nah. Nggih, betul, betul. Masih potongan betul. Nah, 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 malu, nah, malu. Udah. Né pecalang orang cang mai, ngedetin sing mabakti nak jelema né, nah. Ini mah cocok aja nih. Es, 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 oh. Nah, asalnya pecalang né yang cocok aja cang ada Déwa Rai. Soalnya potongan cang patuh. Tadi mana ada patuh? Iya, Déwa Rai ini aja cang ada seimbang dadi mainan. Si mana nih, Jo? Pas malam pertama. Aduh, pasti mesra. Jelas. Yén Déwa Rainé di durin cangé cang sing kéngkén. Oh, sapi. Yén cang di durin Déwa Rainé, Déwa Rai sangat menikmati. Kéwala setelah pikir-pikir, rugi masih cang nganten ngajak Déwa Rai. Tapi rugi, moné ganteng lah kan, eh? Bisa sing lah panak. Adi bisa? Tuh kéngkénang gedé, juru gedé, yén atep basangin mapalu. Aduh, aduh, aduh. Kéngkén? Mira bajak tumbén, Déwa Rai ada nak ngisi, nak jegég, cara cang. Adi tawang lu? Nang sedetang tun. Ada bingbing matanem. Apa namanya tuh? Kebing-kebing selat kamon. Pasti nafsu Déwa Jaya mah. Jaja satu jaja uli, yang muda kembali. Adi nuksan mental anu pecalang. Ngudu tumbén tiang tukang kéné. Seputung teketing napan. Pasrah, pasrah, nak lingsir nyi. Mara desek yang langsung nyéder ditu dia. Pasrah nah aja kamah bejang. Sembilan kita mangmuan Baliné, datang masih ragan Baliné. Jadi dia kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Pelet Bali amula lengket. Adi sing nyak tertarik ragané, nak. Iya, tak bisa kalem, kalem ragané. Punapi ten wénten kayun ring tiang? Iya, Ratu, juari kan makanya orang kayun, nah. Niki ngajak saut ngeseng, jang. Jani kéné ja carané, nah. Ngudiang, ngudiang? Rayuan sing idang, gendingan sing mempan. Begitu? Sing pocol, jang mai ngatur ngayah ngajak nyi. Maka ngudiang? Jani cangkel ngatur ngayah tari pergaulan. Oh. Titiang nunas majeng lanang-lanang sapasira kayun ngibing, polih hadiah gratis saking Yamaha spesial. Sekeni. Hadiah apa? Menginap satu hari satu malam. Wow, ring hotel mewah. Ring Pura Mrajapati. Kabaran joget, joget. Yang kalau di joget. Punapi wénten arsa? Nah, oh, yang ada saksikan pergi. Matiang, matiang, matiang. Kéngkén, kéngkén. Niki jebos, pergi. Kéngkén. Eh, pergi. Adi nang kéngkén, ah? Aturan ngibing jogét ada cara ngajak kéléng tangané kéné. Eh, tersinggung ké jogét. Jelas tersinggung, ampunang kénten carané. Karbit yén pun kah. Anggap mantan jogété jegég langsing kéto né. Eh, sira wastané? Kan bisa gue. Oh, ini mari masih sibuk kan ini. Sira wastané? Wayan sibuk. Agak gigis entek ngang, Pak. Aduh, tuh. Sing mesti gatel orang. Apa permadaan kéné? Segan-segan sira dadosné. Nggih. Sira. Bapak Nyoman. Oh, aja lingsir. Ini aja lingsir keren penampil, wah, baju lo. Ah, nak apik. Taman bersih. Saput kuning kedas. Dong, batis sing sempat ngumbah. Mirip aja ada kaleng metekap langsung ke pura aja dah. Perawatan ya, mundur. Jadi, jalan apa? Egen. Anggap juga ada juga langsung gitu nah. Dianya apa barang-barang ini, ini amplop bagi dua. Bin, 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 bin. Seken nih. Serius. Itu kulo-kulo nak lingsir. Serius. Egen cara lagi. Cara pembagian yang baik, Pak, amplopnya yang bis nih. Oh. Gambarin. Aduh, ternyata banget ngene. Ada kan orang kalau mau nyodok. Pedalam nak lingsir. Tadi pedalam? Mara jemak tangan. Ampura, Bu. Nah, ini ragane. Tiang gelem-gelem. Masa? Udah sehat. Gelem. Gelem iki. Asam uratnya kumat. Nah, iki sapa napi? Nah, ini mara. Pedangi, pedangi nah. Gambarin, gambarin. Ini mara nak seni nih. Nah, mriki. Nah, nih. Enak, enak. Oh. Terus jaga jarak. Tadi cara nak nyap nak wani ini. Santai, santai. Waduh, waduh, waduh. Waduh, oh, mara desek ya kene. Aduh. Aduh. Aman jajannya pagi. Ragane takut desek, yang takut desek ragane. Adi lu takut? Dalam nih. Adi pedalam? Sedanang baju kenawaan. Aduh. Jadi gini, kok siang kandidat, sumpah Gus ngajak Mbok, sing ada ya. Ah? Ah, ampura bang banget nggih, Mbok sing level sae Gus. Wih. Oh. Isi milih berapa? Pelebihin ngajeng nggih. Pagi-pagi nika langsung ke warung, numbas bubuh. Nggih, nggih. Ya, aduh. Pasti sing kena titis nih. Roh jempol gitu. Kemudian gini nih. Tahu jadi tawang lu, Mang. Aku bisa nih aja. Takut ya. Ya, walau serasi ya sana jangan ajak pengibing si Lori ini. Serasi nih? Ini mirip sing nawang. Iya, Ratu. Dia naliang modelnya di siap. Be, Ratu, tugas nih, nah, ale nih. Sira wastane, Dewa nih. Dan yang, oh, jabo. Tugas pengibingin akep di rumpiuk, ada di rumpiuk. Nawang, kan. Manyet. Ih, sedang goyang aja lu. Hah? Makanya kan nyelekep gitu. Benar. Yang kayaknya cara dangap-dangap nyelut punyan jaku gitu, depuk lu. Manyet, tadi dangap-dangap. Agak aneh. Punyan jakane. Nih. Asal bado nih jelek, kang, bangi. Mati rai padinga. Nah, nah, Déwa Pamekas ya. Adané landasang déwék icéna galah ngaturang ayah ibu ri Ratu Ida Dané sareng sami. Ritatkala ada karya cara jani, men kéngkén-kéngkén lo. Liang saja kena jani. Rasa maweweh-wewehnya liang bayu ri déwék ngaturang ayah mapan uling mara neka tangkil dini ngeton landasang pidabdab Ratu, trepti, trepti saja lo. Nah, saja nyén to, Rai. Di samping to ada makada liang bayuné déwék mai ngatur ngayah sing. Mangkin cara lo apa makada liang? Ndede mapané déwék kadi anak bajang. Nah, to ada pamekas. Mai lantasan ngatur ngayah dong Déwa Ratu neked dini, Ida Dané pamekas ada lanang-lanang Déwa Ratu akéh. Lanang-lanang akéh pasti ku akéh né truna-truna. Nyén nawang yak ngenén buka raos. Ini lantas kecunduk ngajak jodoh amat liang bayuné déwék. Wong né to, madak ya pang saja cara raos lo, wé. Ngatur ngayah maan. Nunas jodoh maan. Iya, né temengan kéné né dija alih nyisebat. Ya, Ratu. Sek-sek korék nyisebat. Saja, saja lo. Durung puput. Tuh, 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 tuh. Cingak, cingak ke jaba tuh. Ih, Ratu né nyiriang Ratu. Bawa sapa sira menawi prapti. Yén lamun cek kadi rasa gejeran karyané lo. Pasti ko suba akéh para pamedek, para panjak né malinggih joh. Mara lantasan prasida rauh ngaturang bakti. Jalan rai jua.